Karbook Notun Bazar ni simi North Ekshori ni thangphai khlaijaknai jaijor hamsukliya. O jaijor sorkhijak, baijak, jototwi wngjak. O jaijor chowi kwlaiwi jephuru phano kotor deramung derawi mano. Kwbang kukno sanja tei horo kirima sisa wngwi thango o jaijor. Amchaini lukurok kok silchakha, o sor kwcham wngwi sorkhijakni jarwi cycle, motorcycle tei auto rickshaw rokni chaka jaijoro kwchao. Kiritwtwibo o jaijor sakatwino thanglai sukhlai tongjago amchaini lukurok. Lukurokni kok talnwi taltham swkango Karbook block tang bedekni phaisingtwi jaijor swnamnani bagwi 1,68,000 rang budget karijakha. Phiyaba lukurokni kok silchamung Ekshori Bangali parani jaijor swnamnani samungo kwrwngjak tongmani haphango tongnai bodolni booth ni kasku Dinesh Das tei Buddha Mondir Shakti Kendroni booth president Toroni Sen Chakma mung bai simi swnamwi rang monogwi paimani kok silchamung. Lukurok teibo kok silchakha, swnam paibo swkangni hai khe haino hai chaya wngwi thangjaokha a jaijor. Ulo khe kamini lukurok kwthalaiwi himwi mandrop khlaiwi wa bai swnam nalaikha. সেদিন বাজারতন যাইতে এখানে পড়ে গেছি আর কি, মানে ঢুকে গেছে নিচে। কোন জায়গা? ব্রিজের তে? হ্যাঁ, গর্ত ঢুকে আছে, সামনে তারা দাঁড়া রয়েছে। কোন এই জায়গা? হ্যাঁ। ওই রকম আমরা বাঁশ দিয়ে বানতে আছি। পোলা মানুষ যাইতে পারে না, অটো যাইতে পারে না, সাইকেল যাইতে পারে না। দেখেন আপনারা ব্রিজের অবস্থা। শুনছি এখানে। 1,65,000 টাকার বলে বাজেট। হ্যাঁ। 65,000 টাকারও কাজ কাজ করেছে না। আর বাদ বাকি 1 লাখই খাই লেছে। খাই লেছে। এই দেখেন, আমরা এটার দায়িত্বে আছিল দীনেশ দাস, বুথ প্রেসিডেন্ট বলে। হ্যাঁ, হে করেছে কাজ। এই ব্রিজটা 2008 সালে এই ব্রিজটা হইছে। উদ্বোধন হইছে। ওই ওয়ানোর পরে দিয়া এটারে পঞ্চায়েত ডেভেলপমেন্ট ফান্ড বা ব্লক ডেভেলপমেন্ট ফান্ডের থেকে এটা করানো। কিন্তু এই ইদানিংকালে গত 2 মাস আগে ব্রিজটার কাজ করাইছে। তাহলে ব্রিজ মানে, আসলে, হ্যাঁ। ন্যূনতম 6 মাস, 1 বছর, 6 মাসের মতো চা, এরপরে আবার করে। কিন্তু এইবার কাজ করাইছে 2 মাসও গেছে না। 2 মাস পর থেকে এই অবস্থা। মানুষ, এটা হইলো আমরা উত্তর একছড়ির, মানে, কিতা কইতাম, লাইফলাইন। কমে তো 1000 পরিবার বলে এটা দিয়ে। এরপরে যে, এটা হইলো কৃষি প্রধান একটা গ্রাম। এখানে কৃষি পণ্য জিনিস যা আছে সব এই ব্রিজের উপরে দিয়া যায়। অটো, বাইক, এটা দিয়া চলে। মালামাল যা আছে সব যায় আমরা, কপি, আলু, বেগুন, যা আছে সব এটা অটো দিয়ে লয়ে যাও। আর আমরা নতুন বাজার হইলো আমরা একমাত্র বাজারের প্রাণকেন্দ্র। নতুন বাজারের সাথে যোগাযোগ না হইলে আমরা একদম অন্ধকারে। প্রতিনিয়ত উপরে। অটো ঢুকে জায়গা, বাইক ঢুকে জায়গা, মানুষ প্রতিনিয়ত কয়েকজন আইনে তারপরে অটো তুলছে, তাই না? চাবল টাবল দিয়া। মানে কিচ্ছু করতেছে না। আমরা ব্রিজে মেরামত চাইতেছি, আমরা ব্রিজে ঠিক করে দেওয়ার লাগি। বাঁশ দিয়ে করতেছি, এখন কিতা করবো আমরা? বাঁশ দিয়ে কোনো নিজে কিনে আইনে তারপরে করতেছি আমরা। বাইরে বাঁশ কাটতে না নিজে। এই কি করুন, আমরা পোলা মানুষ যাইতে পারে না, স্কুলে সাইকেল নিয়ে যেতে পারে না। ঠিক আছে। Class 10, 12 painai ba oe keha kotma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni ba oe government scholarship bo riyanai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, BBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, mani hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly marinai. Seats wngha limited, arbo ye daiphrwi nang bo number o contact khe di, tre admission larwk di. Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality.